Jebo, 16 noći jebo ti. Ebo ti si to bubo. Kada ja se slikam, onda budeš više napiš nikad slikam. Pa kažem! Za pjeti java otišla pa šta? Aj, otišla pa staj Antelek, otišla. Daj, pusti neku mišku, onda bum ja svirao. O, ti moraš... Pa evo svira muzika, slušaj. Pa ti moraš Antelek, snimat... ja ću pusti, Antelek, ja ću može, pusti. Koja hoćeš, koju hoćeš? Samo malo. Čekaj. Samo da se svetim. Vrati se, sjetim ljubavi stara, nema. To može. Ne, hoćeš čovjek sam iz naroda. Može. Ajde. Može. Može to. Bo ti smate kaže šteka malo, ne štika. Ajde, evo ga. Brat, ovako nisam nikad vidio. Krešta moj! Krešta samo ljuboti Isus. Ja sam gotov. Krešta evo tada Isus mate ti. Pa ti si za kurac moj, evo ti smate taj moj. Znaš gdje je moj? Pomoći ti je. Ajde to moj. Svakom roku pružam. Volim da se družim. Druga desnu ruku dao. Ovako. Isus te jebo, već sam mislio da mu premanu. Plako, plako. Može. Evo, slikam se. Kaži, Antelek, kaži. Jebote Isus, mater, pa ti znaš što ga dva pozvaje, bote Isus. Voli pjesme lijepe žene, volim. Reci čaša. Pa ga ne bi se tak smelo razstavljat. Jebote Isus. Aj mi čaj da reći. Daj mi čaša. Gore ti je kraj kreveta. Daj Igor, odi, Igor. Pa čaša gore! Ja govorim, evo Igor. Evo, odi Igor, odi Igor. Ajde, ono. Čekaj, koga se pitamo? Igor, nađi doljak taj čas. Idemo! Kaj se ti? Sam rado gladiš jebote Isus mater. Ti si kao bučovan jebote. Bučovan! Samo glado gladiš jebote Isus mater. Pa kaj to jebote Isus mater? Ja samo snima jebote Isus. A ja da gledi jebote mater. Znaš na koliko je 2+2 jebote Isus. A ti se smiješ to. Koliko je 2+2? Tebe je to smiješno. Koliko je 2+2? 22. 22. Ima i 22 i... To je to! Dajte ja se smijem. Kad ne dođe! Evo gumika, Aj, pusti se sad, nazvaj se čovjekom. Antelek, nazvaj se čovjekom. On mora ići po svoj gmit, po svoj gmit. A dobro, Antelek. Ja sam gotov. Ja sam Pa ne stavimo ti svoj! Ja to uđem! Ti tu su dince, Aj, nazvaj se su dince, Antelek. Đorđo, do dna. Ne, čekaj me. Odi ga namo. Ne, mora noći, jebote, ispravamo nekom prijedu. Pa sliku Isusovu, jebote. Igor, odi. Kad svetno noći sama. A pogotovo svojim svjetovanjima žena, jebote, Isus mate. On sad mora skrbiti obitelji, kad to nema kaj. Skrbiti obitelj, aj ti kraj. A, nema. Ona je mene za društvo, jebote, Isus.
Kaj da ti rečem? Evo ide Igor ovako, ne. Evo, to mu razdelati. Evo, ti si smatram nemo. Pa kaj si tako nem? Marić. Kaj si tako nem? Ajde, idemo do dna. Poli zlejali. Hoćam! Sad, Igor, daj, idem, ne. Aj, Andrej, uspio. Da, Bog da će se razbiti ovakvu sreći, jel? Do dna. Da, Bog da svima! Bebera ozem! Evo, gledaj, hope, ne, stopa. Isto ti još more piti, evo. Evo ga! Joj, vodi! Marić. Ne, Ne, Kaj si ja, kaj je? Evo, nisi smatram. Kaj si ja, kaj je? Kaj si ja čevape? Kaj si ja cheeseburger, Bog da, kaj si ja? Kaj si ja, ne bote isti? moram pisat kolega. A ovdje pišat, ako moraš pišat, ovdje pišat. Ja te ne branim. Ja te ne branim. Uopće problema, nego ti se smatram. Ako nisi niš htjela, onda moraš pišat. A ja moram srati. Šta me slađe, sve su moje potonule lađe. A hoćeš da te ja se slikam, nebo ti... Čuj pjesmu, Đonđo. Imam buš sliku. Čuj pjesmu, Đonđo. Kakvu pjesmu? Ma ja bi njaka se slikao, šta sam se ubrzlava. Čega? Tebi je to smešno, bote Isus. Kaj si rekao, 16? Kaj si rekao, bote Isus? Ba oni ne razme to reći, bote Isus. Niko ti mi rekao. Nešto, ajde, sajdi si tu i možda ja se slikam malo. Makar si pijan, ali ja sam gore. Nije da si gotov, bote Isus. Ti samo si... E, Marić, čuj pjesmu. To je ta. Kaj ti slikaš? Andrej, kaj